Hi bawb, Fion yma, dietegwr o Ysbyty Gwynedd, a dwi yma i rhannu top tips ar sut i gadw'ch diet yn iach wrth i'r lockdown barhau.
Os liciwch chi fwy o wybodaeth ynglyn â sut i ddilyn diet cytbwys, neu os liciwch chi unrhyw gyngor ynglyn â'ch diet, cerwch i wefan British Dietetic Association neu cysylltwch gyda'ch adran dietegydd lleol.